Алайнаг гимназы арӕзт ӕрцыд Кавказы тохы 60 азы кадӕн равдыст. Сбастой йӕ Фыдыбӕстӕйы хъӕбатырты бонимӕ. Мадзал бацӕттӕ кодтой Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университетимӕ иумӕ. Сывӕллӕттӕн сарӕзтой гом уроктӕ, радзырдтой сын Ирыстоны номдзыд адӕмты, стӕй Дыккаг дунеон хӕсты сӕйрагдӕр цауты тыххӕй. Мадзалы сӕрмагондӕй раныхас кодта журналистикӕйы факультеты декан Хӕбӕлаты Фатимӕ дӕр. Абон у Уӕрӕсейы хъайтарты бон, это День защитников Отечества. Мах сымахмӕ ӕрбацыдыстӕм, цӕмӕй уын равдисӕм мӕнӕ нӕ выставкӕ. Уый уыди конд Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕцӕгӕн тынг раст уыдзӕни, дзӕбӕх лӕмбынӕг куы ркӕсат, уыцы ӕрмӕджытӕм мӕнӕ тӕккӕ кӕй бахастам, уый хорз уыдзӕни. Ахӕм бӕрӕгбӕттӕ ӕмӕ ахӕм мадзӕлттӕ, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ тынг ахсджиаг мадзӕлттӕ сты хъомыладон куысты дӕр. Скъолайы, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ ӕнӕ ахӕм куыстӕй раст схъомыл кӕнын фӕлтӕр нӕй. Абон мӕнӕ нӕ университет, нӕ журналистикӕйы факультет махӕн цы равдыст бацӕттӕ кодта ӕмӕ нын цы равдыст нӕ разы ӕрӕвӕрдта, уый ахӕм ӕххуыс у нӕ рӕзгӕ фӕлтӕрӕн лӕмбынӕгдӕр базонынӕн нӕ республикӕйы истори, лӕмбынӕгдӕр базонын Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты истори.